gom manúic kiyólla hóraf ói zagói? Sual ibá foda óiye de hontú en hoilé, fottí komiunitir mazé, fottí mujtamaor mazé hodún hodún bura bura surot ókkol dahá za, hóraf hóraf hálot ókkol faa za, golot solot hodún suluk ókkol faa za, ar hodún bicí dhoóñr dhoóñr hóraf hóraf ham ókkol ó. Iínor tofsilor mazé sailé, kintu tuáñra hoófar hákikot gáliban tofasilor mazé táke. Iínor tofsilor mazé suk hárailé, taamul gorí sailé, hodún hodún dhoóñr dhoóñr ham, hodún endilla gér mutawakka maincóttu óiye de endilla faa za. Ene añára uggúa báfi, endilla maincé ettór ham ká goilló, itattú endilla ekkán golot ham ká neilló, endilla endilla hoiyóre añáráttu báfa za. E báfani iínottú sual ubá aiyé de, gom manúic keéngorí hóraf ói zagói? Gom manúic keéngorí hóraf ói zagói en hoilé, uán no dekí manúic uggúa nuwas foitto, yá nuwas no forer, banain dur no. Manúic uggúa amin manúic hái no giyói, sur ói giyói. Manúic uggúa musalim manúic, honíkkare aziyot no goré de endilla uggúa manúic, sóiyi salamot soli zagói de endilla uggúa manúic, íba maincóre aziya gorér, maincóre duk der, maincór uore endilla toklif der, maincór uore toklifot de, endilla endilla ham ókkol gorér. Kiyólla endilla manúic endillattú endilla kiyóttu ói zagói? Sual ibá añáráttu hámaha sual gorá foribó, ar sual ibár juwab ó tuwa foribó. Kitab ibár mazé Ta'siru Caitan, kitab ibár mazé tinnúa mazhab zikir goijjé. Honókkan ham añárár muúntu óiye, honókkan endilla ekkán jorima, endilla ekkán golot ham, endilla ekkán bura hálot faa giyé, golot surot, cúndor no lage de, atáic lage de, endilla ekkán surot faa giyé. Iínoré Arbir mazé itará zawahir, zahir edde zawahir, endilla hoiyóre itará tabir gorér. Eçé añárar tinnúa mazhab asé, kitab ibát zikir gorédde. Hóde uggúa mazhab óilde, ibáre nuzuiya en hoó, maincór bútore hoikká nazaa asé, hoikká muyul asé, hoikká íbar adot asé, ikkattú íbar, hoikká íbar mon asé, ikká zade hóde. Íbar bútore hóraf de óile hóde hóraf ói zaiyé de. Yáni honókkan endilla ijram faa giyé de óile mana to hóde ítar bútore hórafi asé de tolla, endilla faa giyé de hóde ítattú endilla hórafi neillé de. Yián ekkán ki? Yián ibá uggúa mazhab. Ar uggúa mazhab asé de, kitab ibár muallif e mazhab ibá mane, hóde komiunitir zoriya, mouqif ze mouqifot asé, íbar zoriya. Hondilla gorí en hoilé, manúic uggúa héramot giyé de óile ká, manúic ibá uggúa honó uggúa mosjidot góli de óile uggúa amat táke, uggúa cúndor gorí nizamor sáte soli soli za, ere honó uzara no goré. Kintu zaga yíanor mazé endilla itminan gorí sola foré, endilla uzu uzu gorí sola foré. Yáni zarf yían, mouqif yíanor mazé manúic ibáre hondilla gorí félai, uzu gorí félai. Ar zodi ore ekkán leçe feçe zaga, banga sura mikká, fouda zagar mazé ki nelibo, maincé fouda gorí solté, íba uggúa no báfibo, kintu íbar honikka eb no dóribo, kintu guñça zaga yíanor nizam hondilla, leçer feçer, fouda, etolla manúic íbattú endilla fouda gorá zaibo, manúic íba gom óiliyo. Hóde kiyólla, hóde e komiunitir e solafira zibá asé, íbar tasiror zoriya íba gom. 10 zonor zettú niki leçer feçer 10 zonor ze sola, añáre sola en hoiyóre, íba endilla hóraf ói zaibo. Kintu hóraf ói giyé de, e mazhab íbar mozin, e komiunitir mozin, e komiunitir zoriya, e mujtamaor zoriya, e biar zoriya, al insanu ibnu biatihi hóde endilla. Íba uggúa ki? Íba uggúa mazhab. Íbar uggúa tafasil asé, tuáñrare iín tafasil ar bahím iín tuáñrare hára hára muktasar sáte hoiddé. Tin nombor mazhab asé de, mazhab íba añáttu íba fosón lage, íba tafsili mazhab. Íba mazé hoódde, tin nombor mazhab mazé hoódde honókkan añára endilla jorima faiyí, golot ham faiyí, bura surot faiyí, yián ham insánor bútore hórafi táke de, insáne háillaga goré de, endilla ham náki jamair solafira, mujtamaor tasiror zoriya óde endilla ham, hoódde saá foribó. Yáni íba mazhab tafsilir mazhab. Hoódde zodi ham yián zodi endilla faigiyé de óile, manúic uggwar bútore hórafir zoriya yián óde. Endilla faigiyé de óile manatu e yián íbar hórafir zoriya, yián í manúic íba hóraf de tolla e ham yián neile de. Ar zodi ham yián endilla ói de óile, íbar bútore gom óileyo, manúic íba gom óileyo, íbar mujtamaor zoriya íbaye gom gorí soli no fare, e golot ham yián gorá za. Golot ham hoilé tuáñra bana nicakor, e sur, e maramari, dóradóri bana ín no táiyo. Ar bout asé, ín tuáñrar modde tafsil gorí hoiyum. Lakin zodi ore endilla ekkán ham faigiyé, Ham yián nize baze háilla gorí no fare, illa zodi óre ibar mujtama asé de ibe aib no dóre ham yián, ítara yián goré, yián mazé yián loi solafira goré, endilla ham fa giyé de óile mana to hóde ki, hóde mujtamaor zoriya ham yián goijjé de. Añí mozhab ibá to fosón gorí, ibá tayid gorí mozhab ibá. Toi tuáñra hotá buijjó buli acá gorír, kintu añára honó ekkán muckil hál goitté, añárattú muckil yiánor sabab ki saá foribó. Toi sabab saite e hotá iín aá foribó. Iín ki hotá, e ham yián ítar bútore hórafi asé de tolla. Kintu ítar bútore hórafi asé de endilla fa giyé de óile ítare tahil goríyore, ítare elaj goríyore, añára ham yián ruki fela fariyum. Ar zodi óre community hóraf de tolla, mujtama hóraf de tolla, mahol bura ói giyé de, hóraf ói giyé de tolla, dheçe feçe fóda ói giyé de tolla, de óile añárattú keén gora foribó? Maincóre uzu goille no óibo. Manúic íba loi añára arekkán zaga dileyó, eçe ar hodún asé, iín hóraf ói zaibo goi. Iín loi uamma dile ar hodún endilla hóraf ót táibo. Zetodin fán añára mahol thík no gorí, mujtama uzu no gorí, nizamor mazé, sóiyi salamotor mazé uzu goríyore, Allar Rosul razi óde, endilla mazé zetodin fán no aní, etodin fán manúic hóraf nelat tákibo. Toi hotá iín ham tará lazim tará islah goríbolla, nosiyot dibolla, wai goríbolla kucíc goré, endilla mon asé, hotá iín ítaralla. Honó ekkán muckila faiyó, muckil yián uzu só, yián muckila hontú nille, hon sababor zoriya. إذا عرف السبب بطل العجب, en hóde e bab íbattú hotá iín ódde. Saiyóre, toi íkka me elaj goró. Ar endilla no saiyóre, endilla kacf no goríyore. Hotá iín ódde, hatta tibor mazé, dhaktorir hamor mazé asé. Honó uggwá manúic mustacfat zaiyé de óile, dhaktor hán zaiyé de óile, ite órottú dhaktore, órottú tuáñttú dana uiththé, utar hasasiya óiye, iín saiyóre elaj no goríbo. Awwal kacf goríyore saibó de, e iín kittú uiththé de. Fottí zonottú hodún hodún sababor zoriya ki ó, hasasiya ó, hodúnottú algula há de tolla ó, hodúnottú mas há de tolla ó, hodúnottú bain há de tolla ó, hodúnottú ondilla, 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 asbab mukhtalifa. Ar íbar bútore ódde hálot forok forok. Toi dhaktore iín saiyóre keén goré? Forok forok elaj de. Toi íkka mazé ki manúic cófa ó, manúice elaj fa. Zodi óre beggúnore, engori óttu saiyóre, beggúnore uggwá elaj de dóre ke, hodúno gom óibo, hodúno gom no óibo. Toi endilla ódde añárattú yó mujtamaor islah goríbar cót añárattú yián saá foribó. Fottí zonore ekkán elaj dile no óibo. Fottí zonor elaj, fottí hálotor, fottí surotor, forok forok elaj, forok forok hál. Hotá buijjó buli acá gorír. Tuáñra endilla fiduhátor intizar táikko. Muúntu aró cúndor cúndor hotá ókkol e kitab íbar kessú mulakhasat foóñsibo.